Evo, u ovome psalmu ćemo moliti za sve one koji se možda u ovome trenutku osjećaju iscrpljeni, koji su možda na kraju svojih snaga jer nose neki težak teret. Evo, molimo, Gospodine, donosim ti i večeras, evo, sve one koji su došli do granica vlastitih mogućnosti, Gospodine. Iscrpljeni su i čini se da oni više stvarno ne mogu to nositi. Donosim, Gospodine, predate i sva ona mjesta u sebi, u meni samoj, gdje sam slaba, gdje sam umorna, gdje možda ni ja ne znam kako dalje. Evo, Gospodine, povedi nas ka sigurnosti. Sigurnosti da ne ovisimo o vlastitoj snazi, nego o tebi koji si Bog. O Bože, vapaj mi poslušaj, budi pojmljiv na molitvu moju. S kraja zemlje vapijem k tebi jer mi srce klonu. Dignut ćeš me na liticu i pokoj mi dati, jer ti si moje sklonište, utvrda čvrsta protiv dušmana. O da mi je stanovati uvijek u tvome šatoru, da se sklanjat mogu pod okrilje tvoje. Jer ti, Bože, usliši molbe moje, dade mi baštinu onih što ime ti štuju. Kraljevim danima pridometni dana, kroz koljena mnoga nek mu ljeta traju, nek pred Bogom uvijek vlada, dobrotu i vjernost pošalji da ga čuvaju. Ovako ću pjevat svagda tvome imenu, dan za danom vršiti zavjete svoje. S kraja zemlje vapijem k tebi jer mi srce klonu. Dignut ćeš me na liticu i pokoj mi dati, jer ti si moje sklonište, utvrda čvrsta protiv dušmana. S kraja zemlje vapijem tebi, Gospodine. Ti znaš, Gospodine, da ja nemam uvijek snage biti mirna. Nekad nemam dovoljno strpljenja ni razumijevanja. A bilo je trenutaka, Gospodine, kad se činilo da neću imati snage iznijeti ono što je život stavio predame. Zato, Gospodine, evo stojimo pred tobom večeras i govorimo skupa s ovim psalmistom, povedi nas, Gospodine, k stijeni višoj od nas. Digni nas na tu liticu, Gospodine, i daj nam mir. Dignit ćeš me na liticu i pokoj mi dati, Gospodine. Ne moram, dakle, ja biti stijena.
I nije istina da nikad neću zatrhtat, da se nikad neću umorit, niti da sam ja snažna žena koja je jača od svega. Nego potrebna sam tvoje snage. Potrebna sam da me ti povedeš. Zato te molim, Gospodine, evo i za sebe samu i za ove koji sa mnom mole, povedi nas, Gospodine, u svoj mir. Povedi nas na tu svoju liticu na kojoj je naš pokoj i naš smiraj. Povedi nas, Isuse, iz panike u povjerenje. Povedi nas iz ove naše iscrpljenosti u zaklon, iz našeg straha u svoj zaklon. Povedi nas na tu liticu, na tu stijenu. Jer nisam ja stijena, ja sam čovjek, ja sam, Gospodine, krhka, ti to najbolje znaš. Ja se prestrašim se, umorim se. Nekad ne znam gdje bi sama sa sobom, ali ti si stijena, ti si litica, ti si hrid, ti si ona čvrstoća koja se ne raspada. Ti si, Gospodine, zaklon koji ne ovisi o mom raspoloženju. Ti si sigurnost koja ne nestaje samo zato što se ja osjećam nesigurno. O Bože, koliko sam puta samo mislila da sam ja snažna i da ja nekako mogu nekim svojim radom, nekim svojim djelima da mogu održati neko stanje, da mogu sama sebi biti oslonac. Koliko sam samo puta rekla mogu ja to. Bila sam u krivu, vidim sada večeras to. Bila sam u krivu. Jer ne trebam reći mogu ja to, nego dati tebi ruku i reći povedi me, Isuse. Moja duša treba stijenu. Svi mi trebamo tebe, Gospodine. Trebamo tu hridinu, tu liticu. Trebamo taj zaklon. Trebamo tvoju ruku. Jer ne znamo mi put, Gospodine. Ti si put. Evo, Gospodine, sve nas zajedno povedi. Povedi nas, Gospodine. Povedi one koji su iscrpljeni, one koji su umorni, oni koji su u nesigurnosti, oni koji se već dugo bore, one koji su jaki, one koji u tišini nose toliko toga. Budi im stijena, budi nama svima stijena. Stvarna prisutnost, stvarni zaklon, stvarni oslonac, to si ti, Isuse. Evo, molim te, Isuse, povedi nas na tu liticu mira. Povedi nas k sebi. Povedi nas svome srcu, nas privuci. Privuci nas svojoj ljubavi. Ti si naša stijena. Bog je moja stijena. Evo, ostanimo sada malo u tišini.
pred Gospodinom. Možda možeš reći, ne moram sve sama. Ili Bog je moja stijena. Bog me vodi.